Jisu u rhakelieketau za nu, kenei se haki vorkeba peteko zelieya mu, kitiekinunu keze kerüsuo nu kekhruohi keba pete kelhou lashüyawe. Thie nko Shalom Mission School Doyapur teisozha kenuo nko bu linu mu zhapu die nunu keze nko bu zhapu chükelie chü meholietuo. Puotei khriesiekezhü puo nko haidi teicie puo kezie rei Kepenuopfü nko khrie ba zokecü, nko bu Niepuu ze kese siwayakezha hako la Niepuu tsheyawe. Tsiedo nko keze tsali kenie, mechü rei keze tsali kenie chülie nyü ba mu, puo a ruopfü yaliete kecü tsali hayo. Tsali haya liro, tuo kepra 321:22 nu thu se parkecü tsali yo puo mu tsali hau ro, Fanny Crosby sidi puo mhicie mia puo ro tsali hau thukezhü nko ngulie. Puo ro, puo mhicie kecü la kijü nu themia zie si mo, kijü nu ziviko ngu mo, derei puoe puo melou mhiu nunu puo sü pu, mu puo zhapu. Tsali khu 54. Khosünu theza kekiki kecü tsali khu 54 keze chülalie. Khunhie puo Niepuu Jisu kijü hanu la vor sotuo, sünhie chü puo u se di keko tatuo. Kijü nu kelalieketako zeko kengulie tse, theza kekiki a rei sünu tatuo. Khosünu theza kekiki, khosünu theza kekiki, khosünu theza kekiki, a za kekiki a rei sünu tatuo. Jisu peletuo di sieketako rei la sielietuo, süko Jisu ze kechachie lhoutatuo. Khristamia Jisu ze khosünu kengulieta meta, theza kekiki a rei sünu tatuo. Khosünu theza kekiki, khosünu theza kekiki, khosünu theza kekiki, a za kekiki a rei sünu tatuo. A kerheicie a pu rei a nie pulie chü baliecie, huomia khrie pie zo kecü a bu pucie. Mu a bu puolie chütsiwa di puo a ze vota tse, theza kekiki a rei sünu tatuo. Khosünu theza kekiki, khosünu theza kekiki, khosünu theza kekiki, a za kekiki a rei sünu tatuo. Balie vite. Nko keze di kecha chülietuo we, pete la chashütuo. Kekhrie Niepuu, no hieko kela ze vor teisozha kesau tsü lakeshü la n pezie we. Khrükhrie kemo tei themia kere mo shüliro, khrükhrie motakecü tei hanu shi no n thuo hieko kela shüketuo la n pezie le. Tsiedo shi hieko bu la vor di, n bu n rüsuo lalie vi di, puotei hako keshü la n pezie kecü sü pushü we. N bu tsiedo hieko hake keti, kehouki nu vor kebako la shi n pezie ba, siro kitiekinu nu n rüsuo kebako la n pezie ba, siro n bu hie sa keba kemo, chazou kebako shi tie puotei hau se di n rüsuo baketuo la n bu hau la n pezie we. N bu hieko bu keze di, haidi vor n phi nunu n ki rükrolalie kevi, puotei puotou mo zo shie hieko bu n pfhülie kevi puotei hako keshü la n bu n pezie kecü pushü we. Tsie ba hurei hieko UBC nu vo kepekroliekezha mu hie tsüphrüko chazou ketuoko la rei cha ba, n bu no ngumezhie di uko ya se tuoliecie. Leshü phrü keba themia ba, kam kechü themia ba, siro n bu n zapu shüketuo themiako rei ba we, süla no ngumezhie di shi hieko keze di n rüsuo keba tei hanu uko bu rei keze di hieko kebu keze ruopfü puo nunu n rüsuo bakelie chüshücie. Mu tsie japie n bu kitiekinu kebako shi, hake kebako shi mu, hau rei chazou keba pete shi tsü la sa we, no ngumezhie di hieko bu tsiedo n rüsuo la kevoko nu shi n theja ngu lakelie chüshücie. N bu siro ba hieko tsie tei hanu hie krünuo phichüta di n bu kitiekinu bakezhako la cha we. Uko kelhou la n pezie we, n bu hie kecha sü n bu no ngumezhie di kesor kesü khapie uko tsüshü, hie kecha pie uko tsüshü di uko bu u kikru krüchü mu hieko kehou la cha baliecie di, süse n bu hie kecha chü ba we, no n thuo ngumezhie di hie krünuo hako shi ze bakelie chüshücie. Siro tsie tei hanu shi n bu hie tsüphrümia n bu thachü mezhie di kechükenyü tuo pfü di kitiekinu ba kethetsü themia ba, n bu hieko süko mezhieko leshü di hieko ngumezhie ba we. N bu derei chülieketuo n gei ba ru süla no ngumezhie di hieko kecha nyü shü di Medo liro no ngumezhie di, kechükenyü hako shierei chükeshü rhashü di u bu la shierei, u kikru ze u nei laliecie di, süpie se hieko n ki chaya we. No n thuo ngumezhie di, thie chünyü di kemezhie di, kitiekinu bako shierei no n thuo japie uko tsüshücie. Süla Niepuu hieko tsüphrüko donu themia kro puo, u kekhriemia, u ze ba mota di, u ze kekhota di thenou suo ze, Niepuu süko la cha we. No ngumezhie di n thuo, thukepeluo ruopfü khapie kikru hako nu tsüshücie di uko bu, n kinu rüli lakelie chüshücie di Niepuu thie, thenou suo ze kikru hako khalapie, n phi la süsa we. Niepuu süu cütie hieko kechükenyü hauha thepe hau la nu themia kemezhiekezhü, hie rüna nu shierei mu cha kijü pete nu themia kemezhiekezhü hau la cha ba Niepuu. Apuo huomia u kesie zhü kezhü kecü si ketso ba Niepuu. Niepuu no nu intervene chüshücie, Niepuu no nu chüshücie di ngumezhie di. Thie Niepuu kechü zhü geinu, siedo mo rhei di shi si mo kezhü hako shie no ngumezhie di, medo liro hako chü pevi shücie Niepuu, no intervene chüshü di, hako chü keshürhoshü bi zocie di Niepuu uko kha n phi süsa we thie. Thepe hau gei vü di kemezhiekezhü, hie ra shie hie kekhriemiako shie mu, kijü pete nu themia kemezhiekezhü hako shie kha n phi süshücie we. No ngumezhie di themia hako shie chü keshürhoshü bi zocie di, medo bu chüshünyü di sü n ki cha we. Sa Niepuu ba hieko frontline workersko la n pezie ba, no ba we doctormia, nursemiako shie, mhachü kemesa kezhako shie, kesie mo hako kevi sa kezha Niepuu, chü vo ze vo theshü, ze vo khruoshü kebako la n pezie we Niepuu, no ngumezhie di frontline workers hako khruohishücie. Japie uko tsüshü, themia uko mezhie si tsi mo derei, Niepuu no ngu be, no si be rüla ngumezhie di, no n thuo uko protect shüliecie, no uko yaliecie di uko bu mia puorei bu rei, ketsopfü kecü za mo di, thie mechü khruohikezhü nu uko bu sürho di, mhathoko chü vo shükelie chüshü di, sü hie kecha se, sü se, n ki chaya we. Niepuu sü ba roko ciedo, Niepuu hieko kehou khala pie mhi shüshücie, no ngumezhie di. Hieko kerüsuota keshüko la n pezie ba, sü cie Bible phrüshü, kecha shüshüketuo. Sü Niepuu n zapu chüketuo shie no n thuo pete khruohishü di uko bu hako geinu shie n rüsuolie mu, hako geinu shie Niepuu n theja ngukelie chüshücie. Sü no ngumezhie di ba rei, pastor tsüshülie, no n thuo ngumezhie di puo pfhe, puo die, puo meko khalie mu thie, dieu message puo se vor uko petso shü ba shi, hieko challenge shü ba shi, uko bu hauha hieko nu kikha khrümenuo shü ba di Niepuu puo pukeshü, hauha n die zo kecü uko bu sü si di, liepie hieko vi chülie, hieko kepele chü penei pekrakelie chüshücie. Kehou therie n thela ketso se n medo mhie shülie, mu hieko bu ketho mu ruopfü nu n rüsuoliecie di, kekhruohi theja kecha pete, Jisu Khrista a rhakelie n chasa we. Amen. Jisu Khrista ukelakelieu za nu, siro Shalom Mission School kikru za nu kelukeshü se u tsüphrü puo puo kecü petsoshüya we. Uko teicie kepra pebalieyakezha tuoi, thie rei la vor di SMS Sunday tsolakelie chüliete. Thepeu la n tsüsie mu cithie rei khor di keze kehoulie mote. Derei uko bu online nunu shierei keze Ukepenuopfü rüsuoliekevi cha khrülakeshü hako la Ukepenuopfü pezie we. A cie haki hanu uko leshüki cithie kimhie vorzhü shikecü dze huoyo se kezalie nyü. Uko January khrü uko leshüki khrülakelie chülie mu sü ze di admissions mia 420 vorkelie chülie we. Uko cie kepethako mu headmaster kesashü ro uko mia 17 keze di leshüki nu pethakecü chü ba. Siro uko fourth grade staffko liro uko mia sorou ba. Admissionsko tsikelie sie classesko sedeshü mu pecha ba mo di sports week rei pebakelie chülie we. Siba tse uko pete rei si bate April khrü lockdown-u la lerkecü chüte mu sü ze di uko leshüki rei khalawakecü chüte. Leshüki khaketa ki ze uko headmaster mu kepethakoe teisonhie online classko ze vorzhie, siro puotei tuoki online notesko rei kesepie kephrünuoko khruohikecü chü vorzhie we. Puo kere kekra ba zo shierei uko hie chü di uko mhatho nu panyata mo di uko kevitho khashükeba ngu di uko kelhou la Ukepenuopfü tshe ba we. Tsie teiki ha uko nuonuoko uko first evaluation exam khashü ba mu khashü zo vo July 27 ketsotuo. mha chükeba hako la, nieko kehoupuorei, nieko kecha nu headmaster siro kepethako mu uko kephrünuoko la rei cha bacie kecü se di nieko kehoupuo ki rei chashüyawe. Uko leshüki ciethie teicie 30 nu parliete. Mu Ukepenuopfü thuo khro mu rüguo vor thie ketsoshüwe. Dimasamia bu leshü mhasi ngulietuo mu Ukepenuopfü silietuo di uko krünuokoe Shalom Mission School sedeshü. Chü vorkelieko la thetse therhupie Ukepenuopfü tsüya. Tuo la kephi nu, tsierei chüsa morokesuo ba phi. Mu süla Ukepenuopfü bu uko mia puopuo kecü khroshü mu rüchü kesa lashü di, puo zayie la u meseu nu tuo phrelashü thienyü. Voketa teiko nu, uko SMS Sunday nhie liro, kephrünuoko bu tsali chükecü chüya. Derei tsie teiki ha kephrünuoko kie kengu rheketa la, headmaster mu kepethako bu kosü nu tsali puo chüpie uko peteko ze kezakelie chülietuo we. Powerful in making us wise to salvation, witness to faith in Christ Jesus the One, breathed out for all by the life-giving Father. These are the scriptures, and thus speaks the Lord. Hammer for action and compass for travel, map in the desert and lamp in the dark, teaching, rebuking, correcting and training. These are the scriptures and this is their word. Prophecy, history, song and commandment, gospel and letter and dream from on high. Words of the wise who were steered by the Spirit. These are the scriptures, on them we rely. Before God's servants to fit them completely, fully equipping to walk in His ways, guide to good work and effective believing. These are the scriptures, for these we give praise. Shalom Mission School teachers, thank you for your beautiful song. May God bless you and continue to use you for His good works. Siro, sito rei pezie we uko leshüki dzeko se uko pesikeshüko la. Uko siliete thie liro Shalom Mission School, Doyapur, teisozha, mu uko cie kecha teiu nu uko la chalietuo. A cie kechatsako pushütuo. Uko headmaster, Kedoroko, mu puo kinumia la rei, puo kikru la rei chalietuo. Süsie uko kepethako, mu uko staff pete la chalietuo. Lockdown tei hau nu uko sikelie kemhie di uko online classko chü ba, siro notesko rei prepare chüpie uko studentsko tsü ba, süla uko la rei chalietuo. Kesürho mu mhasi, Ukepenuopfü pie uko tsü di uko mhathoko rei vi mu puotou nunu chüshüketuo la, siro uko kephrünuoko la rei chalietuo, uko puotei hau nu uko süphrüko chükezhüko siro uko exam rei chükeba silie, süla hako la rei chashü, süsie uko kikruko la rei chashü, u tsopfü kekreikecü ba süla u kikruko la rei chashütuo. Süsie uko managing board membersko mu school administrationko la rei chashü, uko situo mu u nei nu unie la rei, unie kikru la rei siro unie mhathoko la, unie lethoko la rei chalietuo. Niepuu bu mhasi mu kethepfu se uko mehokeba hako tsüshü di leshüki hau la puotoukecü mu vikecüko rei chüpie uko leshüki hau rei khruohipie kevi nu sülalieketuo la. Süsie, class kerünuoko ro classroom kevi se morosuo ba si, süla uko la rei chashü, siro uko facilities kevi rei se morosuo ba, süla hako la rei chalietuo, Niepuu bu puotei tuo ki uko se morosuo keba hako nu rei cha khrüshüketuo la. Süsie, kephrünuoko huomia dieliekevi rei silie di, Jisu Khrista liepie u vie chülie di, Ukepenuopfü pelelie di lhoukeba rei ba, derei hau u kepele hau rei se di mia rei ze kezalie ho, mu u krünuo morei u themia rei prei di ba, süla hako la rei chashü. Süsie uko Dimashamiako la rei kecha chülietuo, uko kepelemiako la, sie uko pastorko, kehou nu liethoko, süsie Ukepenuopfü bu uko chü pekuoshü, uko chü perheishü mu, uko themia donu rei lietho rei, nunu bu rei kralie mu hako rei lietho rei chü pevikuo salieketuo la. Süsie, leshüki mu kehou ro keze di, kejudo di mhachü baya süla hako nu rei uko bu kenou rhe mu mhasi se di mhako leshükiu la mha kevi chü kehielieketuo la. Süsie, thepetei hau nu rei Ukepenuopfü we thie ketso uko rügu uko yakeba uko ngumezhie vorkeshüko la, kethezie pie Ukepenuopfü tsüshü, sidi uko thie ro Shalom Mission School Doyapur hau la chalietuo mu uko pete cie keze di mechü kecha chülietuo. Haleluya, kekhrie Jihova, n pezie we, thie puotei kevi ba dopma kere hau la zo shierei, no teisozha kevi hau rei se di hieko tsüshü, hieko bu Shalom Mission School Doyapur hau la chalieketuo puotei ngukelieko la hie kethezie pie n tsüya. No thie ketso zo shierei, rüguo ya khruohi kela vorkeshü, leshüki hanunu mhatho kevi kekra, mha kezha kekra chükeshüko la n pezie we, kepethako la zo shierei n pezie, studentsko bu nu rei themia kekra bu hanu lesson mhasi silie siro, kelhou nu lhouketuo mhasiko rei mu n kekhrie sikelieko la hie kethezie pie n tsüya. Hieko cie tei hanu uko headmaster siro uko kepethako, uko staffko pete pie n dzie nu n peleshüya we. Tsiedo uko za pu la rei n pezie we, mu no n thuo uko khruohishü di uko bu vorketuo teiko nu rei vi shürho di uko nei di uko mhathoko chü voshücie. No mhasi, keshürho kethepfu rei se di uko tsüshü siro puotei hanu uko online class ze kezha hako nu rei uko bu uko nei di uko mhatho chüliecie. Japie kephrünuoko rei tsüshülie, Niepuu no n thuo uko kere uko mezhie pete nu uko khruohishü, u bu vi shürho di u mhathoko rei chülie, u exam hako rei chü khriekelie chüliecie. Hieko uko kikruko rei se di n peleshüya, u tsopfü u kere u mezhie kekreikecü bakecü hanu rei no khruohishü, u kikru hako bu nu zo shierei n geinu thenu kerü thenu kenei ngulie mu n kekhrie sü rei si pesükelie chüliecie. A Niepuu hieko cie tei hanu hieko board membersko siro administration nu kebako la rei chaya, no mhasi rei khapie uko tsüshü, kethepfu rei khapie uko tsüshü, uko bu sidi puotoukecü, vikecü se di leshüki hau rei khruohilie, uko chü pevikelie, chü kehiekelie chüliecie. No japie Inino mu Sito unie tsüshü, unie kikru nu unie lietho pete mhoshüshücie. A Niepuu siro no n thuo cie tei hanu japie uko leshüki nu se morokesuo, uko tsopfü kebako mho rei shüshü, uko classroom kevi rei se morosuo keba, uko facilities kevi se morosuo keba, no hako nu khroshücie, no uko la puotoukecü, uko la kevi sü rei cha khrüshü mu no n thuo keseshücie. Niepuu hieko siro studentsko n kekhrie silie di bakecüko la kethezie pie n tsüya. Uko bu nu rei Niepuu n geinu thepfulie, vi kehielie siro cha mezhie michie thachüta hiecie. No uko rüguoshü mu uko bu nu rei, u kikru bu nu rei, u geinu rei theja nguliecie. Niepuu hieko cie tei hanu Dimasamiako la rei chaya. No n thuo japie uko themia, uko rüna, uko seyie pete tsüshücie. Mia kekra n kekhrie silie ba we hako la n pezie. No thuo uko kepele rei chü kethepfushü, uko khruohishü mu uko mhathoko nu rei, uko liethoko nu rei khroshücie, siro uko bu n kekhrieshükelie hanu thepfumia tei di n lie chüsashücie, japie uko kehou nu pastorko, liethomiako, uko memberko pete tsüshü, uko lietho zo shierei chü kemeti sashü, uko nu rei chü perheishü, mu uko bu nu rei lietho nunu rei krasa di, u themia donu rei mhachükelie chüliecie, Niepuu hieko themia hako pete rei se di n peleshüya mu, no n thuo rüguoshü, yashü, khruohishü kelashücie, siro Niepuu Jisu, no kemezhiekecü mha kere, thepe tei hanu zo shierei, uko studentsko, siro kepethako rei rüguoya khruohi kebako la n pezie we, uko bu thie ketso vi süho di uko mhatho chü vorkecüko la hie kethezie pie n tsüya, uko hadi sütuo kinumhie mhatho chü la voketuo pete nu rei, no n thuo uko ze tuolie, uko khro khruohishü mu, uko geinu n zapuzayie chüliecie, hie mha peteko la kethezie pie n tsüshü di, mha pete n peleshü di, Jisu za nu chasa we. Amen. Ciliro ketho die phrülietatuo. Tsiedo pastor pese cü liro Thessalonianko kerieu, thuthe 14, khusokhu 13 nu 18. Thessalonianko kerieu thuthe 4, khusokhu 13 nu 18. Puo tsügei thupie kebau, Niepuu la vorketuo. Derei hie pfüko mu kezeko, nie bu siaketako dze si mo ba nyü mo, süu sü nie bu kekreimia u siedzekejüko tuoi nie nou suotuo molieketuo la. Siro we Jisu siaketa mu la siaketa peleya liro, süsü tuoi Jisu Khrista tuo di siaketako rei Ukepenuopfüe Jisu sa ze votatuo. Hau la hie Niepuu dieu pie nie ki puya, süu sü we rhei ba di Niepuu la vorkecü tsoketuoko we zeketako mhodzü rielie lho zo. Kekreilamonyü teigei dieliekezhau, kuokelie pfhe chü di siashü mu, Ukepenuopfü kecüu khushü tse, Niepuu teigei nu ker zotuo, sitse Khrista kitsa tuo di siaketako rhei siata rietuo, süsie we rhei mu baluo tsüko rei süko ze kimhu geinu chü se kho teikhrie nunu Niepuu ze kesetuo, sidi we Niepuu ze si tuotatuo, süla die hako pie huoniehuo nu thu peluo baliecie. Tsüketso. Jisu Khrista u khrakelieu za nu, tsiedo vor kehouki nu kebako shierei, siro mia krau kitiekinu nu, Niepuu rüsuokeba pete kelhou lashüyawe. Kepenuopfü pezie we, puotei kevi hau pie uko tsü lashü di uko bu puo rüsuo laliekevi, puo thuo kehou puo chü shierei, puo rüsuo laliekevi puotei ngulie la. Uko se kepu mu thedze rünyülieketa kemhie, se mu se chakelie kemhie, thie liro Shalom Mission School Doyapur kechazha hauha liro, u kehou la teisozha puo te, mu süu sü ze di, uko leshüki nu uko bu chülie liro sidi uko dze pushü, mu uko hakia uko la chakecü süko sü chülieya. Mu süla, u kehou kecha mu leshüki, uko mission leshüki hau rükrakecü teisozha hau nu, nie bu teisozha hau nu leshüki hau la cha bacie kecü sürei pie se pesishüyawe. Uko kecü nu, uko sü chü di lietho chükeba Sito, siro puo kinumia Enino unie, ha, morokesuoko mezashükebako la unie kelhou la Niepuu pezie ba. Tsiu siro leshüki sekeba Kedoroko shierei, mu puo team shierei, uko kevitho pie leshükiu, leshüki se mu leshüki mezakeba süko süla Niepuu pezie bawe. Uko Niepuu lie chükecü, leshü mhasi pie kephrünuoko tsü, dieliekeviu pie uko ki pu, tsiu siro themia kevi pesekecü nu, uko kele süko sü se di leshüki hau sedekelie, süu sürei rükra kesa di, leshüki hauha la mharhü mu leshüki hauha la chakecü chü bacie kecü se pesishüya. Mu Niepuu bu vorketuo teiko nu jashü di uko mhatho chükeba, tsie ki rei chü khriesako kelie sikecü chü thienyü. Mu kechasü Niepuu bu japie, Dietho chükebako, kepethako, siro leshükiu nu süsü di, leshüki hauha bu, leshüki kevi puo chü, puo zhapu kevi chükeba, leshüki puo chü thienyü kecü süsü, u kecha we. Uko series puo sedelieketa, nieko kehoupuorei süsü si ba huomia tsiedo nu, kerüsuo tei hau nu, keze kehou ba liro süsü rei pie kepu la lashüzhie. The best is yet to come, isi di. Kevitho cierei vorketuo sikecü puo ba lo, u mhodzütsa sikecü puo ba lo, ikecü nunu uko series hauha chüzhie we. Thie series hau nu message seu tatuo. Sunday kenie voketa ki sedeliete. Mu Sunday kenie voketa ki uko puotei thelau nu lhou bate be idi ketso di uko sedelie. Mu puotei thela nu zasiko kikecü kro puo shi, uko petse pere di kepu zolie mote. Derei zasi kemeyieko se par di kepukelie nie süsü le batuo. Voketau, Niepuu zha nhie Pastor Nino, kesia ketho zo, mu rheila siekelie kemerü puo bakecü kepelemia la. The reality of death and the hope of resurrection. Uko süha puo kinu rünyü mu si pevi sekelie chülie. Tsiedo, uko mehoshükenyü u liro, phrüshüwate, Thessalonia kerieu, 4 nunu phrüshüwate. Tsiedo mehoshünyü kecü u liro, Jisu Khrista la vorketuo, va kenie la vorketuo, the second coming of Christ ikecü keze mehoshünyü ba. Mu hauha Paul-e puothuo pukecü, Jisu la vorketuo, la vortuo keba süsü pu di hauha pie se, u siedze kevitho, our blessed hope, idi Tita 2:13 nu pukeshü ngulie. Our blessed hope, the glorious appearing of our great God and Savior Jesus Christ. Paul die hauha kemerie, u nou mvüthor, u neithorkecü die puo te. Jisu Khrista la vorketuo, va kenie la vorketuo pu di, u siedze kevitho, u kelakelie kezhatho Jisu Khrista zayie chü di, mia mhi ngu chü vorketuo, süsü se u kemerü chü bawe. Uthuo mhapuo u ketsoshü khe, hauha honest se question puo. Süla nie thuo honest se di, nie thuo hauha kelashü rei vi nie nunu. Ketsokecüu liro, Jisu Khrista la vorketuo uko pu bayakecü, pele bayakecü süsü la, no kide puo n nei baya ga? Jisu Khrista la vorketuo rükra di no n nou mvükecü, how excited are you about the second coming of Jesus? Süsü ketsoshü khe. When you think about the second coming, what is your response? What is your reaction? Ketso, puorhi kekrei puo nu ketsoshütuo liro, Jisu Khrista la vor rei shie, mu no sü pelekeba süha, sü leshü liro, sü rükrashü liro, no kikecü puo le vorya ga? Kikecü puo nu, no kimhie di response ya ga? Huomia la ro michie. Jisu Khrista la vorketuo dze süsü leshü liro michie batuo. Huomia la liro nervous, kekreilamonyü kimhie tuotuo shi, süsü metsümecie di si mo la. Mu sikecüko liro kemerie se ketuo dzeko rübei siyakecü la nervous, michie mu nervous kecü süsü kesa balie vi. Huomia response liro, kimhie tuotuo shi, metsümecie mo kemo, kimhie tuotuo shi. Sü si tuo zotuo me? Jisu la kevor ki si tuo zotuo me ikecü, morei ketho zo me, ketho tuo zo me ikecü rei ketso rei balie vi. Huomia la liro Jisu Khrista la vorketuo süsü rükrashü leshü liro, kijüu khawa khrie, u response. Kelhou hauha khawa khrie. U kekhriemiako khawa khrie. U kishükinyi khawa khrie, kijüu khawa khriekecü. Mu sü rei mhaca kezha se puo ba, uko vorkezhü diobako nu kepukecü letuo we, sü rei rükra bale. Derei huomia response liro sütuo. Kijü hau khawa khrie kethokecü. Mu n response-u Paul-e Tita ki thukeshü leshü kemhie di excitement, theja, u nou methorkecü, n nei sekecü, mu no sü n expectation merü keba süsü, n kemerü za thor, thenou methorkecü kemerü se di no sü ketsokecü response la. Paul mhie di, a blessed hope. Theja, siedze, kevitho. Idi hau pie puo ma re thorkecü, thenou ketho nu. Sikecü kele se di no respond chüta. U respond kekrei phrelie vi. Derei tsiedo uko petse pere di nu pede di kepulieketuo teiu ba mo. Süla mha kro puo rübei kepukecü chütuo. Derei mha kro puo kepukeshü hau hanu, n kemerü n siedze süsü peteko bu u nou mvükelie, pfhelie kelho chükelie, u nou mvükelie. Jisu Khrista la vortuo kezhü, va kenie la vortuo kezhü, süsü rükra di sikelie, süha u kemengu, u kemerü we. Johan-e pesikeshü leshüu thushü. Mu pesikeshü leshüu thu 11 verse thela zatie. Second last verse-u nu puo kikecü pu ga. Jisue a la mhae vortatuo idi pushü tse Johan-e, Amen. Vorliecie, Niepuu Jisu. Amen. Come, Lord Jesus. Pfhelie lho baketa response. Uko sikecü pie uko response chülie thienyü sü kecha u kemengu we. Uko Jisu va kenie kijü nu vorkecü süsü puya. Kerieu liro puo, chüzie tupfü themia chü di nuoranuo, yopuo chü di vorkecü. Phuse pfü puo kinu geinu puo penuolie. Kephouma chü motuokecü kelhou puo lhou, sidi sier puo kelhou khakeshü, puo kerheiro khakeshü, krus geinu puo kerheiro khakeshü, mu süsü kejo vakelie sü pie u tsüshüketuo la. U kephouma nunu u rhashüketuo la. Mu sidi kelakelie chau thapie u kieshüketuo la. Vor kerieu ba. Puoe sidi vor di krus geinu mhatho chütsishü khruwa di puoe rheila sieketa sü puo vor kerieu te first coming. Va kenie vorketuo uko peleyakecü ketholeshü nunu sikelie süsü liro kikecü puo ga. Mu süsü liro siata khruwa derei rheila sieketa Jisu puoe la vortuo. Mu sidi kesimia pete chü perheishütuo. Puoe la vor di kijüu nie pepituo. Puoe la vor di tse tsaketa rürhoketa kephouma bu dapfü se baketa kijü hau chü kesa lashütuo. Puo sü restore chü lashü di, puo kediu kechachie ba siketuo kediu süsü se vorshüketuo. Va kenie vorketuo uko u mhodzütsa merü kebau liro süte. Süla Jisu va kenie vorketuo, the second coming-u kimhie tuo di nu vorta. Sü teiu nu mha kikecü kro puo chüta. Jisu vorkecü ki, what will it be like? Uko süko sürei ketso sekecü tei puo nu lhou ba ciki, mu tsiedo süsü ketso di mhaca die mo sünyü bawe. Mhaca die hako liro, uko peleyakecü sü affirmation. Süsü nu kemeti lakeshü, süsü, sü affirm chü lakeshü sikecü kro puo. Mu sü Jisu vorkecü ki mha haikecü, mhaca die haikecü kro puo chüketuo sünunu kepushütuo. Kerieu ro kikecü puo ga. Uko Thessalonia leshü pie se uko outline chü di kepu votuo we. Kerieu ro kikecü puo ga, the return of the Lord. Niepuu la vorketuo süsü, verse 13 nu uko sü ngulie. Kekreilamonyü teigei dielie kezhau kuokelie pfhe chü di siashü, mu Kepenuopfü ketsü khushü tse, Niepuu teigei nu ker zotuo. Sitse puo Khrista kitsa tuo di siaketako rhei siata rietuo. Jisu la vorketuo, the return of the Lord. Mu Jisu la vorketuo hauha mha kipuo nu rei si jowalie lho miapuorei. It will not be mistaken. It will not be missed. A puo vorte metsü, Thessalonia kehou nu, uko kele ki ro sikecü puo nu baketa la Paul-e, uko Jisu la vorketuo, uko puo, se uko petha pie keba sü, kepu kemetsü la, uko khruohilakecü chü di nu puo leshü hauha thushü. Jisu la vorketuo we, miapuorei süha si jowalie lho, ngu rhewalie lho. Kimhie di ga, Jisu puo thuo teigei nu kertuo. Niepuu puo thuo teigei nu kertuo. Uko mha kechü puo nu Jisu ze teigei khoketa sü ngudie, sü phrüdie. Mu Jisu ze khota zhükecü süsü mehotho kethako ki, teigei dielieu we, nieko nguketha kemhie, Jisu hamhie tuo di la kertuo. Puo süsü pushü. Paul-e tsiedo pukethau liro, Jisu puo thuo teigei nu kertuo. Süha reaffirm chü la bakecü nguliete. Puo thuo kertuo. Mu kerkecü ki kimhie tuo, si ga. Teigei dielie kezhau kuokelie pfhe chü di siashütuo. With a loud command, with the voice of the archangel. Teigei dielie kezhau, süsü sie khuishüketuo, thepfhe kemeriekecü, sikecü puo siashüketuo. Teigei dielie kezhau, kuokelie pfhe, thepfhe süsü rükra balie. Kekreiu ro kikecü puo ga, Ukepenuopfü kecü khushü tse, a loud trumpet call. Jisu puo thuo kertuo, teigei dielie kezhau sie khuishütuo. Jisu puo thuo kecü, Ukepenuopfü thuo kecü khushütuo. Mha pfhe siketuo. Mha pfhe kemeriekecü siketuo. Mu süsü mia pete siketuo nunu pu bate. Jisu la vorkecü miapuorei süsü si rhewalie lho, ngu rhewalie lho. Uko Mathi 24:29 nunu 31 tsüki tsü rei phrülashü ro, mhakro puo ngu sakelie describe chü sakecü süsü ngulietuo die. Nie ki zitaketuo, immediately after the distress of those days, isi die. Puotei keretho süko sü tsita liro, puotei keretho, dodzükecü, pechükecü teiu tsita liro, nie ki zitatuo. Khrü zie sa motatuo. Themvüko teigei tecutatuo. Mu teigei khrü themvüko pete sü kenyüshütuo. Kijü nu, teikhrie nu, teigei shierei mha kropuo rüdi vorketuo, sikecü kropuo bate. Latsa puo liro, teigei dielie kezhau, Ukepenuopfü sie khuikeshü, Ukepenuopfü kecü khushüketuo. Süsie si di nu, teigei khrü themvü mha kropuo rüdi vorketuo. Mha süko sü sita liro, pekhre ze taketuo süha pekhre motote. Nko sü lelie vite. Jisu vorketuo we kepekhre nyi mote. U le mo bakecü ki puo puo vortuo süsü si zo. Derei pekhre vorketuo, mia pete situo, mia pete situo. No rei rhi ba di, üliro sü teiu nu, Jisu kevor, no rei rhi ba di Jisu kevor ze kese liro, no rei situo, a rei si liro, a rei situo we. Jisu vorkecü we, u mhi pie nguketuo, u nie pie puo mhapheko siketuo, sikecü ngulie. Thessalonia kenieu 1:7 nu rei ngukelie. Kerüli pie u tsüketuo süsü pu di. Kerüli pie we rei mu kemezhie kezhako rei tsütuo. Hau Niepuu Jisu teigeinu puo dielie kezha kekuoko ze mia mhi ngu chü kevor ki chüshütuo. Jisu la kevor we mia mhi ngu chü di vortuo. Kikemhie zotuo shi. Ketholeshü nu va chakeshü süsü sie, Süsü sietsa mhapuorei pie sü ba salieketuo, süsü rei ba moe. Mu nie ketholeshü phrüsa di süko sü rei pfhüsashücie. Uko Pesikeshü 19 nu, Pesikeshü 19 nu, Jisu la kevor teiki dielieko, siekhui, Jihova tshekecü, Haleluya idi Jihova tshekecü, sikecü chü vorketuo. Sidi gura keseue gura kekra puo nunu, dietho mu ketho puo za liro, faithful and true. Themia sü supuo pu ba, Jisu pu bate. Puoe sidi vorketuo. Pesikeshü leshüu nu mha, image kro puo, vision kro puo, si tuotuo ikecü rhiu nunu mo, derei u bu siliekevi, puoca siliekevi vision kro puorei ngu salietie. Sümhie di vorketuo, siekhui di vorketuo. Jisue puo thuo vortuo we. Mu puo vorkecü sü u mhi pie ngutuo we. Mu puo u vorkecü sü zapuzayie chü di, zapuzayie chü di, mia mhi ngu chü vortuo we. Ukepenuopfü, mu u kelakelie kezhatho Jisu Khrista zayie chü di, mia mhi ngu chü vorketuo, uko süsü merü ba we. The return of the Lord. Ca kenieu affirm chükecü nunu ngukelie liro kikecü puo ga? The resurrection of the dead in Christ. Khrista nu tuo di siaketako rheila sieketuo. Voketau Sunday nhie, hauha menuo se di kepushü di uko siliete, a süla hanu kepu pechalie lho. Derei hayo ha rei kekhro lashünyü. The dead in Christ will rise from their graves. N response michieya liro, Jisu la vorketuo michieya liro, mhaca süu la rei michie rei ba nhie. Mu mezhü, kesiamia rheila sie süsü ngushü ro, u mia kayuta zo di nde. Derei, Ketholeshü pukecü, Khrista nu tuo di siaketamia, mia pete rheila sierlietuo. Jisu Khrista si mo di siaketako rei pete rheila sierlietuo, uko nyikecü pie zo. Derei Khrista nu tuo di rheila sielieketakoe Jisu ze keseketuo. The dead in Christ will rise from their graves. Jisu la vorketuo, va kenie la vorketuo, mu kesia nunu rheila siekecü, hanie ha keze puo, hanie ha keze puo zo. Jisue Lazar ki, Lazar, tuo parliecie, puo mekhru mhodzü nu tha di, Lazar no tuo parliecie isi mu Lazar tuo parte, sünie keze puo zo, sünie chükho kekreilie kenjüte. Jisu pukeshü mu Lazar parketau, sünie sü keze puo. Kesiamia, Khrista nu tuo di siaketako rheila, u mekhru nunu rheila sierlieketuo we, Jisu la vorketuo mu rheila siekecü ha keze puo, hanie ha chükho kekreilie kenjü. Sü kepushie pu rei voketau Sunday nhie kepushüte. Süla Paul-e Thesaloniako ki puketha hauha, uko kemerü rheila sierlieketuo kemerü, Jisu Khrista mu Jisu Khrista la vorketuo hanie ha, puo thesü puo nu in the same breath, puoe süsü pukecü verse 13, 15 sünu ngulie. Verse 13, 15. Derei hie kezeko, nie bu ze ketako dze si mo banyü mo. Süsü nie bu kekreimia u siedze kejüko tuoi nie nou suo tuo molieketuo la. Siro we Jisu siaketa la, siaketa mu la sieketa peleya liro, süsü tuoi, Jisu kitsa tuo di siaketako rei Ukepenuopfüe puo sa ze votatuo. Hau la hie Niepuu dieu pie nie ki puya süsü, we rhei ba di Niepuu la vorkecü tsoketuoko we zeketako mhodzü rielie lho zo. Puoe hauha pupie uko nou chü kethepfu keba. Puo hauha u pupie uko nou chü kethepfu keba, uko süsü ngulie. Korinthia kerieu 15, 51 nu 57 tsüki tsü rei phrüshü liro uko Paul-e haikecü thukeshü ngulietuo die. Zekezhüko, uko pete ze zhüta lielho. Derei mhi phra puo nu uko rüditatuo. Ketsü thelau khushü tse, Ukepenuopfü ketsüu pu bate. Kecü thelau khushü tse, sidi. Kesiako rheila silietuo. Mu sier di cie rietalie kelho mo chüpfülie di, uko rüditatuo. Uko pete rüditatuo. Paul-e thupie kro kekrei puo Korinthmiako tsükecü u nu, Thesaloniako ki pukethau kemhie di nu puoe süsü pu bakecü ngulietuo. Uko kemerü kezhatho, kepele khrükhriethokecü mhaca puo hanu ba. Süsü kikecü puo ga? Jisu Khrista kesia penyüwa di rheila sieketa la, we Jisu peletuo di siata liro, we rei rheila sielietuo. Süla Jisue a rheila siete, a rheikelie kemhie, nieko rei rheilietuo, puoe süsü pu die. Hauha, Paul-e tsiedo puketha hauha leshü liro, mha kepelemia la mha kemeyie se puo, u nou chü kethepfu, u nou chü perü sekecü mha puo ba. Kepelemia kie shi ga, siataya. Siaketamia shierei through him, puo ze di siate, verse 14 nu süsü ngulie. Zekezhü, kesia kepelemia se zekezhü mhie zokecü Ketholeshü süsü pu. Ze keba süsü rei, in him we sleep. Siaketamia rei Jisu Khrista geinu sia ze keba. La sierketuo shierei puo ze di la siertuo. La vorkezhü shierei puo ze di la vortuo. Kijü hau nu themia chü phou ki zatie leshü liro, u kekhriemia u ze kekhokeshü ro, u ze kekhoketa, uko die sikecü nunu pute. Mu u de kekhote, kengu sa mote, rürei la vor mote sikecü puo batuo zo. Derei Khrista kepelemia la liro, kepeleu mu Khrista unie donu keperokecüu liro, kesiaue mhapuorei sü va puorei ta thewa mokezhü. Sü u nou chü kethepfu thorkecü thought puo zo. Jisu uko la chükeshüu la, mia pete kemerü hauha ba mo. Mia pete connection süsü ba mo. Uko phirciki kesiakecü se sezhü. Thepeu la nunu. Mu süko sü u ze kekhokeshü la, u nou suo, u nou thedzüku thedzüzi ikecü rei chüte. Thepeu zo mo di, kechü kekrei nunu, lekemo nunu rei, kijü ze kekhoshü keba hako ba, kekra ba. Jisu silie di tuoketako, n kekhriemia me, n kimia me, n nupfu me, n nuonuo me, n kesimia me, n zemia me. Jisu silie di puoe, Jisu silie di tuoshüta liro, n ze kekhote, a ze kekhote, derei Kepenuopfü u die we mhapuorei kekhota mo. Zekezhüu rei, Jisu, in Christ, zezhü. La sierkecü shierei, with Christ, la sier. La Jisu ki vokecü shierei, la vorketuo shierei, Jisu ze vortuo we. Hauha, Paul-e Romiako 8:38 nu pukeshü. Kesia, kerhei shierei, Kepenuopfü kekhrieu nu mha kipuo nu rei, u chükho walie lhokecü, a si tuo bata zo, I am convinced, isile. Let us be convinced of this. Jisu kepelemiako bu rheila sierlieketuo hauha. Kesia thuo zo shierei, u chükho walie lhokecü. Jisu kekhrieu nu u chükho walie lhokecü. Verse hauha Paul die hauha Romiako 8:38 nu pukeshü hauha. It gives new meaning to what Paul is saying. Süla, siaketako, Khrista nunu siaketakoe kecükekhu sishü tse, ukoe rhei siata rietuo. That's important. They will rise first. Kesiamiako rhei siata rietuo. Süsie nu, Paul-e pukecü, süsie nu rhei kebako, siata mo di Jisu kevor u ze kesekecükoe, siata di rhei siaketako sie nu, Jisu ze keseketuo, uko süsü nguliete. And that brings me to my third point. The rapture of the living. The resurrection of those dead in Christ. Khrista nu tuo di siaketako rheila siertuo. Mu ca seu liro, chüse, chü se khotaketuo. Kerheiko chü se khotaketuo, the rapture of the living. Verse 17 nu sü ngulalie di. After that, isi, after what? Mekhu nunu rheisieketako, kepelemiako. After that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. Teikhrie nunu Jisu ze keseketuo. Jisu la vorketuo, va puo vorta ma mo, va kenie vorta ba. Sürei ketsoya. Kekreilamonyü, Jisu la vorketuo huomia la liro, chü se khoketa rapture hauha puo. Süsie teicie 7 kepechü kemezhiekecü tribulation teiu ze kesetuo. Mu süsie Jisue la vortuo. Sidi vor di thenyi pepiketuo. Teicie 1000 diketuo uko süko sü kepuya di. Jisu va puo vorta ba mo, cierei va kenie vor sata ba. Uko süsü rei ketso balie vi. Kepele uko, mia krau liro, Jisu va kenie vorketuo, va kenie chü vorketuo süsü pelekecü kra balie vi. Kekreilamonyü kepetha süha, view süha, süha meyie sekecü view puo kecü la. Teicie 1830 teiki Irishmia pastormia puoe, puo za John Nelson Darby isiya. John Darby kele hauha sedeshü 19th century teiu nu. Mu sidi puo view hauha meyie se, kijü pete nu hauha meyie se vote. America nu meyie se, sisidi sie kijü pete nu meyie di cie vor uko shierei kele hauha, view hauha se baya. Jisu la vorketuo views kekreikecü ba. Uko views süko kepu pedikecü chülie lhote. Derei, cie puketha, puoe u chü se khotaketuo, sünunu rapture dieu par ba. U chü se khotaketuo sü puo, süsie puo la vor di nu, teicie 1000 diketuo sü introduce shükecü nu, puo kepelemiako, puo dieliemiako ze di vorketuo, süha kenieu ikecü süha nunu, hanie ha, incident hanie ha pukho kekreikeshü nunu views kekreikecü par baya. Views kreitakecü ro kikecü puo la ga. Puotei thela tsatie, Ketholeshü nu, pede di nu puo sie puo puo di nu, metsümecie di nu, thushüshü süsü ngulie mo. Puotei thela dze thukecü nu, zasiko rei se se. Mu bau shierei uko pesikeshü nu phrüshü liro, zasi, Johan-e ngukecü puoe vision puo ngu. Süla Revelation pesikeshü pete we Johan zie mho ngukecü. Süla zie mhoe sümhie tuo di nu thiethie kelhou nu sümhie tuo zo votaya mo. Uko süsü rei si ba. Mu Ketholeshü nu zie mho interpret chükecü süsü rei puo rhi puo baya. Süla zie mho rei ba sa züla themia interpretation nu kreitaya. Siro sikecü zo monyü hau, pesikeshü bau shierei vorketuo, chü moluokecüko, süko dze thukecü nu apocalyptic literature isiya. Puotei thela zatie kimhie tuo shikecü writingsko ro süko sürei puo category puo kreiya. Mu kimhie di hakoha zie mholie vi, zasiko lie vi, apocalyptic literature hakoha lie vi. Hakoha interpret chükecü nu puo interpretation kekrei zazakecü, sikecü batayakecü la, Jisu la vorketuo views kekrei bakecü, sünunu par bakecü, a thuo sü pu thakecü zo. Derei mha puo metsü morosuo. Mu sü hauha bu kevütasuo. Kekreilamonyü Jisu kimhie tuo di vortuo shi. Puoteiu, puo sequenceko, süko sü it's of secondary importance, secondary matter. Süko kemeyietho mote. Kemeyietho mote. Süko sü liro number 2 te. Kimhie tuo di vortuo shi. Ndie, Jisue puotei, nko ze khota, sidi teicie 7 sie la vortuo, sü va kenie vorketuo sü peleya liro sü o zü zo, mia kro puoe sü peleya. Mia kro puo liro Jisu va puo zie vorlie lho, ikecü rei peleya. Derei sü la di sü peleya, süla di no, no sü ketidzü zhapute. Morei no kephouma chüwate. No teigei volie lhote. Sü ba mo, sü ba mo. What is of importance, primary importance is Jisu la vortuo. Uko ciedo phrükeba kemhie. Jisu la vorkecü ki kesiamiako rei rheila sielietuo. Kepelemiako rei rheila sielietuo. We puo ze kesetuo. Mu sidi puo ze di dituo. Kechachie mu kechachie diketuo sikecü puo tei puo vorzhü. Puo vor kemo mhodzü kemezhieketuo tei sikecü kro puorei ba. Mha süko sü liro meyie se. Süko sü meyie se. Derei kiu rei kiu nuotuo shi süko sü tsie kepukeba kemhie di süko pie se u kebu se zokecü sikecü chüwa morei vi. Derei mha kro puoe ketholeshüu kimhie tuo di pu ba shi. Hauha vision mote, hauha doctrine te, hauha zasi nunu pu bate ha, symbols pu bate ha. Hauha liro apocalyptic literature te ha. We süko sü sikho kekrei di ketholeshü phrükecü ki, sikecü sikho kekrei za di phrü liro ketholeshü cau rei u la metsü pukecü chülietuo. Süla view kikecü puo seya shi, morei no view kikecü puo nu thaya shi, n view. Jisu la vorketuo teiu view pu bate. Süu sü ze di, n routine nu, n timeline, süu sü rei kekrei zaza lievi. Uko mia krau peleyakecüu liro, kemezhie sekecü teiu tribulation teicie 7 kemezhieketuo tei mhodzüu nu Jisu vorketuo ha rapture liro. Hau teiu nu Khrista kehou, puo Khrista kehou ze khotatuo. Sidi Khrista kehoue tribulation teiu nu, kijü hau nu kemezhiekecü teiu nu, kepelemiako sünu balie lho. Kepenuopfü sünunu uko chükho, uko sekhotaketuo la sü peleya. Mia krau liro pre-tribulation, dispensationalism sie. Puotei kho kekrei, puo timeline, kijü nu history-u kho kekrei pie se, puotei kekreikecü chü di nu. Sidi, puotei sünu sizhü, puotei sünu sizhü kecü, Baptistmia, morei Nagaland nu kepelemia kekra tsatie view hauha pre-tribulation, dispensationalism, ta hauha peleya. Süla sü peleya liro, haituo timeline nu liro, Jisu Khrista vor kerieu, themia chü di vor puo penuo vorkecü sü nunu sede liro, sü rietuo. Sü sie, Jisu kesia penyüwa di rheila sieketa sie, sü teiu liro kehou church age te. Mu sü cierei church, uko cierei church age nu ba zo. Timeline ro kenieu ro sü te. Hau sieu kikecü puo, uko cie kepu ketha kemhie di, u chü sekhotaketuo rapture tei puo vorzhie, kehou sünu kepelemiako pete ze khotatuo. Süsie ze khoketa sie teicie 7 kemezhie sekecü, sikecü tei puo partuo. Mu sünu Khrista ngumvü do Antichrist-u, süha sier di puo kekuo re se siertuo. Sidi teicie 7 sie Jisu mu teigei khoketako pete keze la kijü nu tsurtuo. Sidi sie puo süha sünu tsulie di teicie 1000 dikecü, teicie 1000 diketuo sü second coming sünunu introduce chüshütuo. Sidi nu kijü kephoumamia, mia pete nie kecü. Mu sidi süsie kechachie mu kechachie rüketuo chü. Tei kesa, kijü kesa. Timeline liro, pre-tribulationko la liro, timeline liro situo. Mu puketha kemhie di mia krau no n view süha lievi. Kekreilamonyü uko kepetha liro sikecü kepetha nunu share-keta la, mia kekra sikecü kepetha nunu share-keta la. Süsü ze di nieko huomia graph, timeline nu puo chartko, puo graphko, süko sü rei balie vi, mu a sikecü ba ze rei si ba. Derei Jisu uko chü se khotaketuo hauha kimhie tuo ga? Hau kimhie tuo, how is it going to happen? Thessalonia cie phrü nko ciedo mehoketha verse 16, 17 tsükicü mo sü liro, mhaca kemhie se ngulie. Kesiako Khrista nu ba di siaketako rhei siata perietuo. Uko mekhru nunu sierlietuo. Sü puo. Kepelemiako rhei kebakoe, süko mhodzü lie kenjü, süko sie nu tuo. Mu kepele ki rhei kebakoe, hako khoketa sie nu, teigei Kimhu gei kho di, kimhu geinu, Jisu ze kesetuo verse 14 nu, uko süsü ngulie. Mu sidi, mekhru nunu sierkelieko, rhei ba di khoketako, Jisu keze di keseketuo, Jisu la vorketuo, uko süsü nguliete. Mia kekra peleyakecü liro, verse hau nu, verse hau, verse 17 nu Paul-e pukeba verse hau ha. Jisu la tsurtuo, kimhu nunu uko ze kesetuo, mu uko chüse kho di kho sünunu puo ze kesetuo, sidi teigei votatuo. Mia krau liro sü peleya. Teigei votatuo, Jisu ze di sidi teigei batatuo, puo ze di di batatuo kecü sü peleya. Kekreilamonyü puketha kemhie di, we were taught that way. Derei verse hau nu dieca kro puo mo zhüke. Chüse puo ze keseketuo, puo ze keseketuo. To meet the Lord. Puo ze keseketuo dieca ya mhie se. Dieca hauha understand chütuolie di nu, dieca hauha bu kimhie tuotuo shikecü süha explain chüpie u tsüshü morosuote. Dieca hauha Greek mia die nu liro apantesis, apantesis isiya üsi Greek mia die nu. Mu apantesis die hayo ha liro, tuo pra di mia welcome chükelie. Tuo pra di mia ze kese di mia welcome chükelie. Sünunu seya. Süla kezhamia, kedimia, emperor ko vorzhü liro, rünamia tuo pa di nu chala nunu u ze kese di, u ze rüna nu voryakecü. Mia puoe terhü chütuo, sidi terhü nu vilie di puo chüpa hieko ze vorzhü liro, rünau we pa di, kezha hauha, terhümia viu mu puo chüpa hieko zetuo di, pa di puo ze keseyakecü, apantesis süsü pu bakecü ngulie. Mu sidi pa puo ze keselie, puo zelie di, keze, u nei shie, shie khui di nu, mepfü kero chü di nu, rünau nu kuokelie la nunu, sidi shie khui se rünau nu leryakecü apantesis, meeting liro süte. Thakie puo, verse 2 puo se thakie chütuo. Mathi 25:6 nu. Phuse mia 10ko Jisu yasau vorketuo ze kesetuo di, uko dze uko süsü ngulie. Mu yasau vorkecü ki verse 6 nu kikecü puo pu, derei khiso tiluo mia shie khui di, hare yasau sü, par puo zeliecie. A ho prepare chü ba di Tenyidie nu ro par tuoliete. Par puo ze kesecie, si mo. Par puo zeliecie, apantesis. Par puo zeliecie ro kikecü pu ba, par di puo ze kese, puo zelie di rüna nu lalietacie. Theu la, sü pu bate. Dieca haya ha, Mathi 25:6 nu apantesis die hau se zü ngulie. Mhakechü 28:15, Mhakechü 28:15 nu. Paul mu puo zekoe Malta nunu Rom nu vokezhü ki, uko vorkezhü süsü silie tse Rom nu kepelemiako mia kro puoe par di puo ze kese. Mu sünu kikecü puo pu, Rom nu keba kepelemiakoe hieko vorkezhü dze silie di Apiu hitho chü, mu rüsuoki seko nu ketso vor di hie zelie, hie zelie. Apantesis. La par di u zelie. Par di meet, Tenyidie ro, hauha la Tenyidie u nei thor zo. Par di puo ze keselie si mo, par di puo zelie. Meaning, tuo zo vor di thechü hau nu, Apiu hitho chü marketplace puo nu te ha. Tuo zo vor di thechü hau nu, Paul mu puo zeko zelie. Puo ze keselie, uko ze keselie, uko zelie di Rom nu vote. Sidi uko verse 16, 17 phrüshülie uko vo Rom nu baketa süsü ngulie. Apantesis. Jisu ze kesekecü hauha, uko chü se khotatuo, sidi kho teigei nu Jisu ze keseketuo dieca hauha pu ba. Tsiedo townko nu ro ngu baya mote. Derei rünako nu, hanu, kezhamia puo, politician kemeyie puo, chüpahi kezhamia puo, rünau nu vortuo zhü we, iliro rünamia kikecü puo chüya. Hako kese se baya zo. Derei rüna nu phichümiako, u rütsoko chülie di, kharu nu lievi, morei tsa sie party nu, rüsuomia, kezhamia vorkezhü süsü zeya. Sü welcome chülieya. Sidi party sü ze kese di, kezha hauha ze di pesieta lataya mo. Ue sidi kezhau ze rüna nu lerya. Mu sü lerkecü liro, rünau pete süsü pfhe ba die. Mu sü rütso chü, u mepfü kero chü di nu, si leryakecü, picture, sikecü puo nunu rei lelie vi nhie. Jisu ze kese ho apantesis meeting hauha liro, Jisu ker di kimhu nunu, uko chüse kho chü nunu puo ze kese di, uko puo ze di pesie la, puo kirapuo nu vor shi, sünu la votaketuo, sü pu ba mote süsie, apantesis die ho liro. Kimhu nunu puo ze kese di, puo welcome chülie, puo zelie, die süya a nei thorlie cütuo liro. Puo zelie di, la kijü hanu vorketuo, la kijü hanu cürketuo, süsü pu bate, sü pu baketa, süsü. Süla uko rheila siekelie hauha, kesiako rei rheila sietuo, mu uko rhei siekecü ki, uko ze keselie lho. Uko rei, uko sie idi khotuo. Derei sidi kho kimhu nunu, uko ze kese di nu, Jisu ze kese di nu, teigei vota mo di, wherever that heaven is, la se kijü hau nu cü di, uko vorkezhü Sunday puo nu, tei kesa, kijü kesa, sünu lhou di. Sü leshü liro, a la zo zhü we. A nhicuki kikecü puo rünyü di sier shi. Jisu va kenie chü di vorketuo süha, huomia liro sü peleya zo mu sü puotou zo nhie. Jisu vorlie ze nu stand view kiu puotou sikecü silie. Derei tsiedo Thessalonia nu Paul-e pukeba hauha, puoca sikelie we, Jisu la vorketuo süwe, a nou mu sa puo te. Pfhelekelho, süsü rei chüsa kuolieketa nie puo kecü sü pie zhapu chüshüya. Süla, Jisu la vorkecü nhie, uko sidi kirapuo votatuo shi si mokecü mu di, puo ze keselie, puo zelie di, uko la vorlie we. Hauha la, a la zo zhü we. Jisu, uko chü se sieketa rapture-u, puo ze kese di la kijü nu la vorkecü we one event. Dio la ga verse hayo a la zo rei, va kenie chü di vorketuo süha, a la liro süha mote a view liro. Nieko huomia view ze kekreilie vi, süla mha puorei mo, süla mha puorei mo. Nieko view, a view ze kekreilie vi, uko pete kho teigei kese la zotuo, pete kelakelie ngulie zotuo, pete Jisu la kevor teiu süsü se phre zotuo we derei, sikecü puo bakecü sü pukeba zo. Ca dieu thelau, ca dieu, mu kemeyie kikecü puo ga, the reunion of all the three. Jisu, all the three, seko pete vor keze puo chü di, keze reunion baketuo. Seko kikecü puo ga, Jisu Khrista nu tuo di siaketako, rhei ba di, kho di, ze keseketuo. Se hako, all the three will reunite. Kijü hau nunu keze di, kese di reunite chü zhü mote, kholie geinu, kimhu geinu kesetuo. Süla u mhodzü tuoshüketako, Khrista nu tuo di siaketako, uko chü se khota rietuo. Hanunu keselie lhote. Derei keseketuo we, ukoe kikemhie tuo ga, ukoe Jisu, uko ze khotatuo. Sidi verse 14 nu ngukelie, Jisu hakoha ze di kimhu nu kertuo shie. N puo n zuo n tsa, n nuoyo, n nupfu n kimia, n mhodzü tuoshüta. N khriethopfü, n khrietho kijü, n ze kekhoshüketa, n mhodzü tuoshüketa, süko sü. N mhodzü, uko mhodzü khota di Jisu ze di kimhu nu kertuo. Verse 14 nu uko sü ngulie. Jisue süko sü ze cürketuo. Kemesako ze cürketuo. Kepelemiako pu bate, Khrista nu tuo di siaketako pu bate. Mu sidi kimhu nunu keze reunion baketuo. Jisu kerkecü, the descending Lord, the ascending saints, Kepelemia kemesako kimhu gei khokecü, ho, mhaca haikecü puo lelie vi nyü. Tei, heaven, Jisu kerkecü. Kijü nu kebako khokecü we kijü nunu khozhü, tei mu kijü hanie ha keseketuo. Sikecü rhi, sikecü picture puorei lelie vite nyü. Mu sidi tei mu kijü hanie ha kesekezhü sünunu we cross se Jisu kepelemia u mhodzü tuoshüketako mu rhi baluokecüko pete keze puo chü lata laketuo, puo chü lataketuo. Hau ha rei leshü ro u nou methor zo. A nyü Jisu kesia nunu u chü perhei lashüketuo süsü. Jisu mu kepelemia donu la mha puorei da thewa mokecü a süsü pushü di. Sümhie di nu reunion hau ha, kho kimhu nu uko keseketuo, keze puo chü lalieketuo, hau ha rei mha u nou methor, a very sobering thought. Sü kikecü puo ga. Kekreilamonyü keperokecü koinonia, fellowship-u, kepelemia Jisu ze keperokecü, kepelemia mu kepelemia donu keperokecü, kijü hau nu koinonia-u rübei zo mo di. Uko koinonia sü la kho di kimhu nunu Jisu la kevor nie, sü chü kesa lalieketuo. Mu sü mhapuorei chü kekho kekreiwalie lhokecü, mhapuorei süsü chü khowalie lhokecü. Sikecü union, sikecü puo la di. No, n puo n zuo morei n kekhriemia n mhodzü tuoshüketako, süko sü silalietuo, süko sü ze kese laketuo süwe si ba. Derei kirako nu kese tuo shi, kimhie tuo shi sü rei le baya nie ciedo, Paul-e sü pu kemetsü pie nko keshüte. Uko kimhu nunu kese phre di kesi lalietuo. Mu süsü rüdiketa themo, rüdiketa themo, se di nu kese phre di. Kidepuorei u nou mvü, kidepuorei u nou mvüshü, u nou mvüshü di shi. Mhaca die hako ha. Jisu la vorketuo süha. Mhaca die hako ha nunu uko süsü silie we. Mu u kepele mhaca die hako nu rünieta kemo. Jisu la kesiamia, Jisu la vorketuo shierei, kesiamia rheila sieketuo u shierei. Lakho di, teigei u chüsekho kimhu geinu keseketuo, mu keze reunite chülaketuo, mhaca hako ha chütuo vorketuo. Uko ciedo süsü pele di. Jisu Khrista la vorketuo, hauha le pie. Siedze kevitho puo, Paul pukeshü, süsü a la rei zo we. Süsü a zhapu we, siedze kevitho haikecü puo, a merü mu mengu ba we. Süse u zhapu chüke. Derei, sü ze keseketuo, sü nu thalieketuo, sü pie u kemerü chülieketuoe, cizo di nu sü pie u kemerü chülie mo. Kepelemia kikru puo nu n penuokelie la, no kemerü ho pie n kemerü chülie kenjü we. No Jisu Khrista lie pie n kelakelieu chükelie. N kepele pie puo gei shükelie. Puo bu n kelhou nu n Niepuu chükelie. Sünunu no kemerü ho pie n vie chüliekevi zo we. Süla, sü pie n bu n vie chülieketuo la, Jisue vor di, n la mo la, krus geinu siashü we. Mu süla thenu pie se phrakelie, rünyükelieu rübei zo mo, thenu pie pelelie, mu n tie pie Jisu Khrista Kepenuopfü Niepuu zo, Jisue Niepuu zo kecü süsü phrakelie nunu, no kemerü ho pie n kemerü chülievi we. No Jisu peleliete mo. Jisu Khrista pie n kelakelieu chüliete mo. Puo n Niepuu te mo. Si moluo liro, Jisu phrapie n kelakelieu chü, puo pie n Niepuu chüliecie. Siedze haikecü pie, u siedze chüshütuo we. Siedze haikecü pie u kemerü chüshütuo di, Jisue hauha la, va kenieu chü la vortuo zhü we, Niepuu bu japie, puo die kezakeshü, puo mho gei süshükelie chülie. Uko keze tsali chülie di keze puo thela chülie morosuo. Keze di kecha chülietatuo, tsali chü mota di, a thela kechau chüshütuo. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, no hieko bu n pelelie di hie kemerü kenyimia chülieketa la n pezie we. Kemerü hauha siedze kevitho, kemerü kezhatho, theja kezhatho puo kecü hieko tsiedo n die nunu rükra kesa lalie di n pezie we. No la vorketuo tei penuo bate. Süla Niepuu hieko bu n ze keseketuo la dodzü phrekeliemia chücie. No la vor tuo zotuo, mu no la kevor nhie hieko bu n silieketuo rhei nunu no vortuo. Mhiemia mhi ngu chü di no vortuo. Kesiamia n peletuo di siaketako bu rheila sier di n ze kesetuo. Mu no la kevor teiki rhei kebako bu rei vor di n ze kesetuo. Hieko bu kimhu gei vor di n ze kese di la vor kijü hau nu tei laketuo. Sikecü kemerü pie hieko tsükeshü la n pezie. Mu hieko n ze kepelemia pete ze di puo chü lalieketuo, hieko krotho-u Niepuu, mha kipuorei mhapuorei bu bie thewaliekelho krotho sikecü chü la pie hieko tsü lashüketuo kemerü hako la n pezie we. Hieko bu tsiedo Niepuu Jihova n thezie di la hieko cha hieko thetse nu la vokeliemia chücie. Hieko bu n thezie di Niepuu Jihova kemerü haikecü kelhou lhou di diobado kesau nu rei tuoliecie. Hieko n thezie we. Zapuzayie chü di vorketuo tei hauha, no vortuo di pukeshü süsü hieko bu tsiedo Johan pukeshü kemhie, Amen, Niepuu no vorliecie ikecü pupie n tsü di no la vorketuo hau pfheliekelho chü bakeliemia chücie. N silie mo di hau pie u kemerü chülie mo kebamia bu puotei menuo thorta kemo nu, Niepuu Jihova n phrapie u kelakelieu chülie. N pfhü vorlie Niepuu, sidi ketho silie di ketho nu tuolieketuo no süsü chüshücie. Thenou chü kerünuoshücie, thenou chü kedishücie. Niepuu nu khrüre kebamia, no süko sü bietse biechashü di u bu n za kieliecie, n pfhüliecie, mu thenou kerünuo se di n ki vorkelie chüliecie. Rünyülie, thenou pie pele di, no Khristau zokecü phrakeliemia, sümia kelakelie ngulieketuo pukeshü kemhie, n silie mo kebamia, phiha sü pielie mo kebamia bu, phiha süsü piekelie chüliecie. Hieko haidi Niepuu Jihova medo liro, diobado kesa puo nu, no hieko pelekeshü mhathoko süko sürei chü votuo. Puotei rei kezhü la, mha kekra nu hieko ziedzü, hieko kemhakecü chü ba. Huomia chünyü, kechükenyü ze kese, huomia thenou suo, huomia u ziedzü ikecü rei chü ba we. Derei Niepuu no puotei hau nu hieko se voshücie. N kemerü, hieko tsiedo kepukelie kemerü hau pie hieko tsüshü di hieko bu kemerü süsü se di, diobado hau nu rei n khremerü di lhou vokelie chücie. Hieko yaliecie, hieko mhodzü rieliecie, hieko chathaliecie, Niepuu Jihova, mu no thuo hieko kelhou nunu zayie chüliecie. Kethezie thetse theru pete pie n tsüshü di, Jisu Khrista a rhakelieu za nu chashüte we. Amen. Niepuu bu japie pete tsüshüte.